Við erum í beinni útsendingu og það sem við ætlum að gera að smakka Euroshopper bjór. Þetta bjór sem við vakið mikla athygli, það nýbyrjað að selja hann. Og ég með hérna, ég heiti Atli Fannar og ég með sérfræðing með mér, Sveinn Vogi. Þú ert þarna að kenna í bjórskólanum. Já. Þú þekkir þinn bjór. Já, já, ég nú hérna búin að vera í bjórskólanum frá stofnun í 6 ár. Já, 6 ár. Og hérna, já, búið að ganga fárálega vel. Okay. Og búin að smakka mikið og við erum að kenna hérna bjórfræðin og smakka alls konar. Okay. Og búin að rakur bara í 6 ár, basically. Já, svo var nokkurn veginn. Já, þetta okay. er hérna konan, hérna rosalega kátt með þetta og hérna konan nr. 3. þetta er ykkur hefur talað um svona sem dusty job er sem bara skal do it sko. Já, nákvæmlega, einhver þarf að taka þetta á sig. Já, já, já. En hérna, jú, við erum dóldið vel í þessu og hérna strákarnir og spjöllum mikið og prófum mikið og það er búið að við erum konum við framhaldsnám og okay. svo erum við að taka masterinn í Oktoberfest og þessna er í þessari skýrstu. Við erum master, já, já þeir eru komið sko bjórskóli, svo framhald og svo master. Já, það eru master í hérna í Oktober. Það eru menn að koma í þriða skipti. Já, þeir sem fara með okkur á Oktoberfest. Já, ok, ok, já. Ok. já, ok, ok. En þarna, segjum við svona áður við byrjum að smakka, áður við opnum hérna Euroshopper bjórinn. Já. Og þarna viljum líka taka fram að það enginn að greiða fyrir þetta. Það þarna það má ekki greiða fyrir áfengisauglýsingu í Íslandi og þess vegna bara þetta er algjörlega í þágu bara vísinda og bragðs og því um líkt. Þannig að ég vil vita bara hvað út frá svona sérfræðings svona álitur, hvað gerir góðan bjór góðan? Sko, það sem skiptir rosalega miklu máli í bjór er hráefni. Það hráefni, já. Hráefni skiptir svaðalega miklu máli og sko, ég nú mikið aðdáði hérna þýsku bjór hreinleikalagana sem var byrjað að setja saman á 15-12. Já. Sem gengur út á það að svo setja heita Reinheitsgebot, gangi út á það að bjór sérinu veru búin til úr þessum grunnhráefnum sem okay. er malt, humlar, gerðið vatni og búið. Og ekkert annað? Nei, það þarf ekkert annað. Þannig okay. eru bestu bjórar í heimi samsettir. Já. Það er bara þetta. Hvað verið að setja meira í bjór sem að... Við þekkjum það svo að það verið að setja alls konar dótar í sko. Sigur? Sigur er, sem þess þaðar, ódýrari kolvetningjafar eins og hérna hrísgrón, maís. Ja, hrísgrón, já, ok. Böndasel, okay. hrísgrón. Já, þeir setja alltaf landskotan í böndasel líka. Stærsti hrísgróna framleiðandi heiminum. Já, böndasel. Ok, ok. Þannig að, já, já, og maís líka og þetta þekkir svona reynda líka hérna á Íslandi. Já. Þú fer norður yfir heiðar, finnur þannig bjóra. Okay. Það sem er að nota annað þannig. Sko það er hérna það sem við viljum sjá svo í bjór eða svona allavega sem við pjúritarani, sko það er þessa grunni uppskrift. Og all flest brugghús okay. sem hafa metnað að fylgja þessari línu, sko. Ok. Viljum minna fólk á, við erum í beinni útsendingu, viljum að fólk noti hérna hashtaggið smökkun Já. Fyrir það eða vilja tjá sig út, einhverjir hafa smakka Euroshopper-bjórinn. Og þarna, ég vil að fólk sko segja okkur bara á Twitter svona, okkur og öllum bara hvernig smakkast áður við smökkum. Það er allt í lagi, við erum að fara að fá hérna sérfræðingsálit og þarna á Twitter er bara svartur almúinn. En hérna erum við með sérfræðing. Þannig að þarna, en förum að skoða hann, sko, ok. Þarna, í lýsingun á vínbúðinni, sem á vínbúð.is, stendur að þessi bjóð sé ljósgullin, ósætur, léttur, lítil beiskja, og léttir korntónar. Já. Hvað segir þetta okkur? Þetta segir okkur reynda býsna lítið sko. Það er nú að þetta nota þessa, þú getur fundið sömu lýsingur orðið yfir fullt af rándýrum góðum bjórum. Já, ok, ok. Léttir korntónar kannski minna. Já, en já. En við erum alveg sangjarnir. Það er tvennt í þessu. Já. Sko. Annars er þetta búið að nota, hérna, hefur Euroshopper tóndi verið svona verið eitthvað svona póster fyrir það nú sé ég bara að koma með eitthvað svona hérna flóði vera af einhverju ódýrri dótari sem fer í maturubúðir. Já, já, í umræðunum um áfengisfrópið. Já, þetta hefur verið svona kristallast þá, ég hef nú verið segur það sjálfur. Já. Og hérna, ekki allir spenntir að fá þetta, skilur. Ok. Annað sem þurfum líka að taka fram, Euroshopper er náttúrulega hérna sko þekkt merki fyrir að vera með ódýra vörur. Já. Og það hljómar áttúrulega ekkert ofver þegar þú ert komið með orðið ódýrt og bjór hérna í sömu setningu. Sko. Nei. Og það verður alltaf slæmt. Og já, kannski þriðalagi líka, að ef við erum alveg alvegsangjandi, þá er alla líkur á því að blindtest færi betur með Euroshopper bjór heldur en það að við séum að fara að smakka Euroshopper bjór. Já, ok. Af hverju það? Af því að sko, við lærum það í skólanum, sko, útliti skiptir svo svaðalega miklu máli. Bæði þegar það er komið í glasið. Þú ert með eitthvað bjór hérna, já, nei, þetta er ógæslegt. Sko.
Já. Fólk bara ákveða eitthvað strax. Já. Sérstaklega þetta algjört, þetta meira algjört með dökkabjóra. Já. Fólk bara, ja, nei, þetta alveg off, sko. Og sé svona eitthvað gruggur eða, já. En færun bara gott. Þetta bara gott dæmi þegar Freyja kemur að marka frá Ölfusholti, þá var henni skilað bara í bretta vís tilbaka þegar fólk hafði ekki upplifað þetta og það þekkti þetta ekki. Nei, svona ósíað, já, ummitt. Þannig að það er bæði, er það sem sagt bjórinn sjálfur í glasinu, þú sérði eitthvað ákveðið, þú kannski ekki fyrir ljóst eða dökkt eða ósíað eitthvað, okay. Það réttlendur. Og svo náttúrulega er það útliti líka, á dósinni, bara þú færð svona eitthvað svona upplifun. Já. Og hérna náttúrulega er Eurosjópa merkið sem er náttúrulega er að hérna kannski að nákvæmlega stinga á augun. Þannig að þú setur þig strax í stellingar. Já, að þeir eru ekkert mikið að flagga Eurosjópa merkinu, sem að tekur hérna. Já. Hann virðist, þú ert ekkert að sjá mikið að það sé Eurosjópa bjór. Kannski eðlilega. Já, nákvæmlega. Kannski eðlilega. Og þetta svona hönnun, þetta svona hefðbundin bjór hönnun. Já, meina gott dæmi til þess að núna vorum við með, þekkjum við það, að gamli premium bjórinn, sem hérna var nú ekki með mikla markaðshlutdeild. Nei. Og rosalega góður bjór, velbruggaður bjór. Og svo svona þegar þessi hérna, endurlífgunar bjór á Íslandi verður meira fara að hugsa meira að mikrobrúin koma og stóru húsin, Víking og Ölgerði vatna líka, þú veist, og fyrir að gera meira, verður svona meiri vatning. Okay. Hvað gerir Ölgerði við premium? Þeir breyta mjög verið í bóla. Já. Og það bóli er nú bara svona, þú veist, fallega rauður og flott dós og það verður allt önnur upplifun. Fólk sá aðra dós, annað nafn. Já. Og tók honum miklu betur. Og fór að seljast. Fór að seljast mjög vel, þetta líka frá bjór, sko. Okay. Og með premium var ræðislegur, já. En auðvitað hann bara þurfti að fá nýjan búning. Já, og maður borðar líka, maður finnur bara svolítið hér, sko. Já. Æ, þannig, og náttúrulega, já, og hérna líka í nefinu, sko. Algjörlega, og þess að það smökkur og glasið eins og alveg. Já, nákvæmlega, svo. Nákvæmlega. En það sem ég kannski dóldi stingur í strax að mér, að núna er ég svona pínu, þess að segja, purutanni. Já. Þegar ég les sko innihaldið, að þar vil ég hafa mjög lítið. Já, þú veist bara að hafa þessi trúhráfni. Já, helst, já. Já. Þar erum við með, sess að, hérna, sess að barlega maltið, eða maltið, sess að, svo erum við með mæs. Já. Við erum svo með hopp ekstrakt, sem okkur þykir ekkert mjög gott, sko, við viljum, sem er þá bara, hérna, humla, sess að, svona, já, þarna, svona þykni, í rauninni, já. Þetta er ekki, sess að, við erum að, sjáum að, hér er ekki verið að nota, humlana bara svona þjappa venjulega humla eins og settu út í vanalega. Nei. Heldur eitthvað svona já eitthvað svona þykkni. Eitthvað sem að þú veist búa þá eitthvað sem að geymist lengur hugsanlega. Væntanlega minna bragð. Já. Já sko þetta svona einfaldara krydd sko þetta kannski munurinn að nota ferska góða kryddjurtir og svo eitthvað þurrkað dót sko. Já nákvæmlega. Þetta svona kannski sámunur. Já. Svo er líka og ég man ekki og við erum að skoða marga bjóra. Ég man ekki eftir að hafa séð litarefni í bjór. Já það litarefni hérna. Það er nýtt fyrir mér sko. Okay. Og getur vel verið að ég sé gleymt að því að ofta tíðum hefði verið kannski í mjög góðglöðu ástandi þegar ég að skoða bjóra. Já. En hérna, ég man ekki að það hefur litað bjóra. Hérna stendur þeim myndið að sko, hérna, þetta er kolor og í sveganum. Ég hefði bara sleppt í þetta, þetta er ammónía karamell. Þetta finnst bara, já, það er eitthvað við ammónía sem hérna bara, já, ég hérna, okay. Er það. Þannig, það er að stytta sem svolítið leið, er ekki sko, þegar þú ert að brugga bjór, er ekki stór hlut að þessu að ná sko, þú vilt ná fram ákveðnum lit, já. Eru þeir að brugga mjög mikið magna þessu í einu, þannig eru þeir ekki svolítið að... Sko, lit, þú þarft aldrei að hafa áhyggjur á litnum, sjaldnast vegna okay. Þess að liturinn, hann ræðist af maltinu sem þú notar. Já. Ef þú ert að nota ljósmalt, pilsnermaltið sem er þurrkað skemur, að þá verður hann ljós og það er allt í lagi. Okay. Ef þú notar rauðamaltið, bæjarmaltið sem er hitað hérna með harra hitastið og aðeins lengur og hérna, þá farðu hann rauða tón. Okay, okay. Og svartamaltið náttúrulega okay. Sem er ristað, þá fáum við svartatóni. Þannig að sko, já, það er að það sko, í mínu bjórfræðum er bara sko, liturinn, það ræðist á maltinu. Og við segjum hvað, þú veist, eina sem getur sagt þetta, þegar þú tekur bjór, hann dökkur bjór, hann ógæður. Þú veist, liturinn segir ekkert bragðið, segir Nei. Ekki styrkinn, segir ekki biskuna, sætuna, kryddtónuna, hvað skapa hlut, en hann gefur þess að hérna, þess að mynd það, hvaða malt í gangi. Okay. Því að, veist, það það sem liturinn segir manni. En svo bara komin hérna nýr vinkill, þegar hérna maður búin að nota lit, og það hef ég bara ekki séð, sko. Og af hverju eru því? Er að nota eitthvað skrítið malt eða hvað? Já, þetta vantarlega þeir það hlýtur að vera þannig að útkoman sem þeir eru fá út úr þessum bjór að þeir sjá fram á það, ok, herri, þetta er ekki alveg nóga gilt eða nóga gullið eða nóga bjórlegt ok þá þurfum við að bæta eitthvað aðeins úr því ok, ok, og hann er framleiður í Frakklandi, er það gæðastimpill?
Frakkarnir eru nú hérna er að gera ágætis hluti í bjór og hérna og kannski ekki svo nágranna þeirra sem eru náttúrulega mekka bjór sem séri í kringum í Belgíu og Þýskalandi Þýskaland og Belgíu er bara þetta bomb. Frakkarnir eru með Kronenberg bjórinn. Og hérna þar var ég með tekinn í bólinu þegar ég smakaði Kronenberg fyrst að þá var hérna já hérna þetta bara nokkuð bragðgott sko og var nokkuð ánægð með bragðið og ferskur og góður og bragðgóður. Okay. Og svo var hérna var kynnti í félaganum af því að Þegar ég mikill puritani eins og sett þér og hérna að þeir nota síróp sko. Já. Þeir bæta sírópi út í það. Já. Og hérna skýri kannski hérna bragðið. Já. En hérna hver elskar ekki síróp? Hver elskar ekki síróp? Þannig að ég held að sé ekki það heilagt hjá frakkanum. Nei, okay. Að vera okay. að blanda dótari út í og við sjáum það þessu og hérna og frakkinn hefur bara farið, náði í litarefni. Fáum lit í þetta. Já, okay. En ég er að vera rosalega spenntur. Já, þetta sindi, við förum alveg að smakka hann sko. Við förum fyrst samt að tala eitt, áður við smökum hann. Áður við opnum dósinnar, þá þurfum við að tala verðið. Þannig að hann mjög ódýr og við gerir svona, hann var hérna, gerð örstutt könnun og góður Excel-maður, gerir smá könnun í dag. Já. Og honum sýnir svona með magn og áfengismagn. Já. Þetta sé ódýrasti bjórinn í ríkinu. Já, ég held að það var það ekki að leikurinn bara. Jú, örglega. Og það er hérna bjórinn eins og Albania Classic. Thor Pilsner. Já. Grat Gold. Ég hef aldrei heyrt þetta. Nei, nei. Og svo náttúrulega eru íslensku bjórinn Viking Classic og hérna það var hérna autocorrect Evil Pilsner. Það er Egils Pilsner. Og þarna eitthvað Freudian slip. Já, það var nokkulega. Þannig að þarna það er svona þetta er ódýrinn Albania Classic og Thor Pilsner er náttúrulega stórkostleg bjóranöfnum. Já. En þetta er ódýrt en þetta þessi hérna kostaði 200 hvað var aftur 200 og eitthvað 40 kalli eða eitthvað. Já, eitthvað. Eitthvað svoleiðis. Já. Og þarna þannig að þetta var lítil dós þá var þetta sko bara rétt rúmlega 150 kalli sko. Já. Það er ódýrari heldur slotsin. Slotsin bara, hann er talsdýrari. Það er Albania Classic og Thor Pilsner sem eru ódýrari sko. Já, en eigum ekki að gefa okkur það að þegar Euroshop fer á stað með þar bjór. Já. Að þeir eru, jú, við sjáum vörulínuna hjá þeim í Bónus og Hagkaupið þar. Já. Og hérna eru nær alltaf ódýrari. Já. Sumt af þessu alveg ágætis vörur og annað kannski ekki alveg. Já. Mismunandi. Að þeir hljóta hafa farið á stað, heyrðu, við verðum að hérna finna upp aðferði til þess að hafa þetta ódýrt. Já, já. Og meina þetta við þekkjum þetta, meina það hafa íslenskir framleiðendur gert þetta líka sko. Hafa hugsa með sér, okay, við þurfum að búa til bjór sem er ekki of lengi að gerjast og er ódýrari og við þekkjum það með seldi bjórinn á Íslandi er búinn þannig að hann sem sagt hérna að það er ódýrara framleiðan. Okay, okay. Og hérna og make sense í verði. Já. Og hérna það er ekki nýtt. Þetta er alltaf bara spurning hvað fólk vill sko. Og sumir vilja borga lítið fyrir bjór og leggja minna upp úr öðru. Og aðrir vilja borga mikið og vilja bara fá einhvern ramman frekan bjór sko. En sko með þetta, sjáðu þú núna erum með þessa tegundirna eins og þess Albaníu hérna og Thor Classic. Albaníu Classic og Thor Pilsner. Þetta er náttúrulega auðvitað flytinn og hérna og menn telja þá að þið getur selt þetta og margir eru kannski hvort þið farið alveg úr sölu eða ekki. Já. Þóttir þið er athyglisvert hvað er til mikið af ódýrum simple bjór. Já. Í ATFR. Vegna þess að trendið í bjórheiminum er þannig að lítrarnir eru að fara niður. Já. En virðið upp. Já, það er dýrari bjórinn að sækja sér verið. Já, dýrari bjórinn er að sækja sér verið. Hann er, dýrari bjórinn er meira kúl. Já. Og það er fleira fólk að drekka, unga fólk að drekka, stelpur að drekka bjór. Já, ypa í tísku. Já, ypa, já, já, og þú kemur sæson og súrt og alls konar dótar í jammi sem er gaman og menn er að fusion, þetta alveg fram og tilbaka sem er skemmtilegt. En hérna, en þessi, sko, menn voru að spá því dóldi og sá það fyrir að þessi heimur, þessi ódýri lagerheimur, hann væri bara dóldi útlið. Já, ok. Og hann líka dóldi skýri það á hverju unga fólkið í hérna í Evrópu og við erum að fara að fara í eitthvað annað, alls konar brísir, rattler, dótari, sko. Þannig hann er ekki alveg í takt við tíman þessi að koma núna með ódýrasta bjórinn einhvern veginn, en Nei, sko, það sem ég er að segja er að það er þrátt fyrir þetta heimstrend í bjór, þá er samt sem að virðist vera nægur markaður fyrir ódýrum bjór. Okay. Það er náttúrulega fullt af fólki, kannski aðeins hingrið við sem hérna, þarf að kaupa magni og við könnumst nú við kannski einhvern tímann að hafa gert það og, hérna, og hafa gaman, hafa fjör. Já. Og meina, þetta getur bara fungerað bara fínt í slíkar hóp, sko. Ok, ok. Herðu, við skulum bara fara að koma okkur í það. Hérna, það er komið að þessu. Við erum hérna í beinni útsendingu á Nútímannum og við ætlum að smakka hennar Eurosofubjór. Við munnum á hashtaggi smökkun á Twitter. Já. Þannig að nú bara komið að þessu. Það er að smakka
sjá hvort það standi undir þessu premium. Já, premium lager. Mega allir bara kalla bjórinn sinn premium lager. Það ekki verndað þarna Nei, heiti? Það er engin svona orðabók að mér vitandi það sem stendur hvað premium, hvað light og svo framvegis. Já. Premium nú oftast nær notað yfir sterkari bjóra. Eða sem þetta bjóra sem svona 5 plus eins og þessum margt sem bjórarnir á Oktoberfest í Þýskalandi og svo leiðis þetta svona premium meira lagt í þá Ok, ok En þú gætir búið til eitthvað algjört sull kallað það Super Premium Plus Já og gefið út sko Super Premium Plus Það komið, já, nákvæmlega Og það enginn að fara að banka hjá þér og segja, heyrðu, nei, þú mátt ekki nota það sko Ok Það light bjórinn okkur á Íslandi, svo AS Light og Viking Light Þeir eru 4,4 ef maður rétt Það bara standard lager styrkur á mörgum stöðum. Já. Þessi hérna bara rétt aðeins sterkari. Erfitt að finna bara sko, sterkari bjóru bara svona mainstream til mér í Bandaríkjunum. Já. Ekki, það er bara 4% bjóru. Já, mjög algjönt. En þessi 4,6. 4,6, sem er kannski ætti ekki alveg að premium. Hann sannlega lager, stendur undir því. Já, hann stendur undir því og hann er mjög ljós. Og hann er ljós. Maður hefur alveg séð samt aðeins ljósar. Ég myndi segja að þetta væri svona típiskur lagarlitur, með allar ljósi sem við höfum hérna. Okay. Þetta er svona, já, temmilega ljós. En eins og segi, þeir hafa þurft að nota litarefni til að ná þessum lit. Já, þannig að við vitum ekki hver útkoma var áður en hann kom. Þetta er ammoníakarmel liturinn. Þetta er ammoníakarmel liturinn sem dettur í hús. Ok, ég var að smakka það. Nú skulum við þefa það svona, veist við þetta. Okay. Já. Það rosalega lítið líkt að það. Já, mætum við bara svona simpúl hérna, þetta er svona simpúl sæta pínufrúti bara sem maður finnur í flestum lagerum. Já. Finnum það ekki mikið beiskja eða styrkur. Þú þurfum segja þessi ljósgullin, ósætur, léttur og við léttum. Ef við ekki bara smakka núna og tekka því. Já, við tekka, ok. Já. Já, kom bara sturtunum við mig. Sko, mín fyrstu viðbrögð er að rosalega lítið bragðan. Já, sko. Þetta með léttir korntónar, það eru einhverju korntónar í þessu bjór. Sko, það sem ég hérna verið að segja með þennan bjór að hérna, sko, ég, fyrsta lagi, kemur kannski óvart, ég hef smakkað verra. Já, ég verið að taka þetta. Já, ég hef smakkað verra. Og það sem að kostaði meira. Já, og það sem kostaði, já, jafnvel meira. Málið er með þennan bjór að hann er sko, ástæðan fyrir að þú finnur lítið bragðkassi sem við erum vörðið. Við erum vörðið kannski palettur okkar vill hafa meira malt, meira svona umf, meiri fylling. Já. Það er lítil fylling hér. Það er mjög lítil fylling. Já, hún er 4,6, það er lítil fylling. Mægisinn líka hjálpa til þess að þetta sé svona léttara, sko. Þannig að þetta er mjög léttu bjór. Já. Sem slíkur, þú veist, þá er þetta allt í lagi. Þú veist, fyllingin er allt í lagi með að við prósentuna, sko. Humlabragðið finnst mér hérna Fyrst mér ekki spes, ég skal bara viðkjum það. Er það til staðar eða? Við finnum eftirbræði hérna, þegar þetta fer þetta niður, hérna til liða, þá hangir svona humlabræði oft hérna eftir, já, beskan, hann er mjög lítil. Já. Þetta er svona rétt, þetta er rétt svona kortir yfir light þegar kemur humlum. Er það þetta lítil beskja sem við tala um, það er eiginlega bara engin beskja? Já, þetta er mjög lítil beskja. Og við þekkjum það í dag náttúrulega, þess að hérna, bjóra svo brí og sem við búin að slá í gegn hellingsbeiskja. Já, nákvæmlega. Og IPA náttúrulega, þú veist, það er bara beist út í eitt, sko. Já, já. Þannig að hérna, fyrir þá sem eru komin þangað, þá kannski er þetta... Gerir ekki mikið fyrir þannig, sko. Nei. En svona sem, ég veit ekki, sem svona sláttuvila bjór og ef á að safna saman kassa og kipum til þess að hérna komast ódýtt út úr því, veist, þá er alveg, hérna, þá sleppur það. Já, þetta er sko, ég myndi segja að þetta væri svona sem byrjandabjór. En maður hefur aldrei drukkið bjór, langar að byrja að drekka bjór. Já. Ég veist að sé ágætt að byrja að sturta þessum í sig, en það er svona, þetta er einhvern veginn, eiginlega svona, það er eiginlega ekkert bráðan. Já, þú vart að meina þá að þú smakkar aðra bjór og það verður ekki unni vonbrigðum. Já, það þarf sko, maður þarf líka smá tímabil til þess að venja spjór. Ég man alveg hvað með var spjór og ógæstlegur þegar ég var yngri, sko. Mér fannst, fyrstu bjórnir voru bara hræðilegir, bara þegar maður svona, þetta var bara svo erfitt, sko. Já, þeir eru náttúrulega miskrefjandi og ef við notum það orða þá er þessi mjög lítið krefjandi. Já, mjög lítið krefjandi. Og hérna, veist, og hérna, við tölum stundum með hitastig og svona í bjór. Þessi bjór til dæmis er það veikur að hann má njóta hans bara, hann má vera mjög kaldur, sko. Já. Sem slíkur bara ískaldur svona niður og heitum sem að degi og eitthvað, já, þá er það allt í lagi, sko. Svona á hóteli, all inclusive bjór, sem að það sem á hóteli þarf ekki að borga neitt fyrir það, sko, geta sturta þessu í mann. En heldur hann sé, sko, ok, hann sé 4,6%.
við fyrsta svona fyrstu sopana þá finnst mér eins og ég þurfa að drekka mjög marga til þess að fá börsið sko. Heldur að það sé rétt metið eða? Heldur að sé sterkur og hann segist þurra? Já, ég sé ekki okkur þegar þetta fara ekki bak við það sko. Nei, ok. Oftast er nú reglan í brugghúsum að menn brugga bjórinn svona rétt ríflega. Já. Þú veist að þessi er kannski skotið á 4-7 eða 4-8 okay. Svo er það tekið niður. Allan að það er háttur í brugghúsum sem ég þekki. Ok. Þegar það er auðveldar að taka niður þetta upp eðlilega. Svo það er ekki að bæta út í þessum við gerðum í gamla þetta. Ok. Ekki klórufinn, búum ekki til bjón líki lengur sem betur verð. Nei. En hérna, þeir hérna, ég trúi að gerum að þetta sé stillt af. Já. Þetta er alveg brugghús bakveit og þannig séð sko, en þeir stilla af hérna styrkin. Já. En við þekkjum það líka, sjáðum við núna til þess að svo gott dæmi Budweiser, venjulegu Budweiser, Nú var hann 5% sko, sem talsett menna þetta. Samt er hann svona rosalega léttur og lítið beiskja. Já. Og þú hérna með því að vera með, mitt með, lítið að humlum, mægi sann á móti, þá ertu með þetta, er þetta miklu minni fylling og minna bragð. Já, já, já. Þannig hérna, en ég þarf ekki þess að rengja hérna. Prósentuna? Nei, ok, ok. Hefðu, ok. Sko, ok, við tökum honum eins og hann er. Já. Sko, ok, ég verð bara að segja persónulega, ég myndi ekki uppmennið úr. Nei. Þannig að ég, hérna, ég vil fá hann að beska, ég vil fá bara, sko, ég vil að hann sé bara svo frekur að bara ég vil að, þegar hann opna hann í eldur sem finni ég bara líktinn á hann í minni stofu, sko. Skilji, já. Og hérna, ég myndi ekki kaupa hann, en sem, sko, sem svona eitthvað bjór sem að kostar ekki neitt, sem maður langi bara að vera fullur, er það ekki þá bara svona alveg algjör, bara svona, just, fimma skilur við, hann bara nær prófinu skilur að vera það sem hann er. Þetta gæti líka orðið sko hérna, þetta gæti líka orðið kvöldari sko. Já, þetta gæti verið það. Gæti, af því að hann, hann er með ákveðin stimpil á sig fyrirfram. Já. Og það bara, yo, you're a superman in the house skilur við, það gæti verið. Er þetta eins og næsti slots? Já, þú veist að minna, ég alveg hérna, við sjáum alveg hérna krakka veifa slots og faxi og eru bara damn proud sko, og bara sátt við það sko. Nákvæmlega. Ekkert af þ En ég held að sko þetta er nú eins og með flest alla hérna vörur á markað. Já. Þú getur platan einn af þann einu sinni sko. Það er að þú platar hann ekki aftur með vörur. Og sko ef ég held að þeir lenda ekkert í því með Eurosöpil, það er alveg ég hugsa að verði alveg fólk sem hérna smakkan. Já. Og þeir sem eru sáttir bara við verð versus gæði. Já. Þeir munu kaupa hann aftur. Já. Ég held að það verði ekki hérna Ég held að það verði ekki þannig að það verði fullt af fólki sem smakki þetta og bara no way, sko. Og verði fyrir einhverjum vombrum, þetta er nákvæmlega svo býst við. Ég held að sé þetta, ég held að hann stendur alveg undir þessu, sko. Okay, okay. Þetta er slíka, auðvitað, veist, við getum alveg leikið okkur að nafninu og innihaldinu og svoleiðis, en veist, fyrir það sem hann er, og veist, hræði ótið lagabjór, þá bara stendur hann undir því, sko. Ok, herðu, við skulum bara láta þetta vera lokaður í dag. Yes. Sveinn, takk að kella fyrir að koma henni í þessa beinu útsendingu hérna út í mönnum. Við erum svo bara aftur á morgun eða ekki. Næsti bjór. Nei, við ætlum að fara að gera þetta. Við erum beinu útsendinga bara um allt og ekkert. Þannig að þið bara haldið áfram að fylgjast með. En við ætlum þá bara að kveða ykkur og þakka fyrir að horfa.